Karbi Anglong atok ano kachingthur amo tovar me lang pen danglok prekjam avarsai kemesenji aphan pura kedamtang arni Central Government pen song throk atum MoS lamdon chetokponlo. Laso ateng pen prekjam ahavar along kachingthur amo theklonglo. MoS ke-isi package pen panongsi kuti 107 atangka panongsi kedamtang There niphai 15 arni KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang arideng pen ajak keding 8.30 kilometer Diphu Gandhi Park pen Assam University Diphu Campus four lane atovar ingpuponlo. Abangke lake konane komane central government mate state government pen lapu alangtum aning kehang pen le nangkipi laso scheme kali, neli kechini ateng pulote lake nelitum song throk pen chu kedamtang 2021 accord kachetok a-scheme si laso akam abang keklem. Pulote laso a-scheme ke akejoi ke pen le kevang kali, nelitum song klem rapet song throk akorte atum ko mane kapiso aso paheme pajangre, mane kapi apo chiri, mane kapran chipinangset lason an sacrifice mate la-an kachesong, la-an ka-struggle ajoine si pini laso scheme kevang. Pulote pini kam keklem abang, kam sai-oi keklem abangke neli yungyung abangke neli abangke chokche pu ning kangsamse ajoine si pini media korte atum aphan chehang nangkoklo. Lasi ladak laso kechokche along kepachokji aphan abangke neli Team Karbi Anglong mate CEM Tuliram Ronghang mate kaprek kaprek ladak opposition leaders atum aphan kechoningri kangtung abangke kechokche adim kepachokponji, kam keklem kechokche along kepamesen kepaklempon thekji aphan neli kechoningri abangke lahenlo. Kopi pulo pulote laso a-boundary wall mate laso boulder pitching akam keklem ke neli theklong ateng pute chokchepik an pi pulo chokche pute nelitum ta non haladak West Karbi Anglong, Hamren to Dongka Assam Mala akam neli ta lason thakthak a-wall akam neli klembom. Pulote nelitum haladak laso scheme along keklem ke nelitum ke finishing kecheng pen kejut, nanglitum anta photo mo nangpipo, neli along do-et. Nelitum ke finishing ta palang mepik. Pulote alangtum abangke non finishing ta finishing oi-ode nangtum ta theklonglo. Finishing oi-ode pute laso akam ke lasting te detpo, lasting te penap penapdik problem kecheface ji ke ilitum dak local public atum si cheface nang. Dak ke not only for Karbi. Ladak Karbi Anglong kedo akhei an ke lake Karbi pupelo, Bengali pupelo, Bihari pupelo, Marwari pupelo, Boro pupelo, Dimasa pupelo. Kadokave si cheface nangpo laso problem ke. Pute bang akror akror akam klem tekang po, klem tekang oipo, poisa drop po damjipo, mo atovar nanghen dak pute non amat problem kecheface nang ilitum. Lasi laso problem kecheface jokloji mate kam lasting nangji pulote non amat immediate laso akam abangke CEM Tuliram Ronghang abang alanglitum a-company, NN company pusi karjulong. Written ta longle a-company ta mo driver atum, dumper driver mate JCB driver atum nangthan alam chot. Thang written longdunde lapen ke work order kadokave ta longdunde. Sitame alanglitum nangthanlo NN company pensi klembompo alamlo. Lasi laso company aphan immediate CEM a-through pen instruction pira kam keklem kechokche along abangke kachepachokji aphan abangke alangli pen bor-i asonte pusi neli choningri kangtung. La-an avelo. Bonta Kolkata NN company atum pen boulder pitching mate retaining walls kaselam kesa-oi aret ke ning ingsamse. Lasi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang lapen rat atum sitame kachelangdun akenangsot puta abarim United People's Liberation Army, UPLA, Commander in Chief, C-in-C Nikonjo Kathar pen lamthe chepaklangpon. On charting non ma vangde lahai along ke ingjir lavi. Pute mo longle orpo load gari vangpo pute laso wall ke kangrei aphan ke lake arji keding ke lasting delo lake a-chances penap penap ding mate ingrai vang capacity si dokoklo lake. Nangli pi abangke labangso asai keklem along la keklem tang angbong pen an chephalang hasa ko klem thu peme nangji pusi nangli. Oh, neli ning kehang abangke jitu niki mane neli experience neli ta West Karbi Anglong klem mate di. Haladak nelitum keklem mane halaso ateng emethang adim pinaklo mate ho. Athe non la NN company ke punanglo te Kolkata pensi kevang pusi karjulong. Athe Kolkata asor ke bang kam tanglo bill longlo te choklo. Tovar me heno ke bang mathathelo. Sitame ilitum ke dak ke keso ke-un-e kithi kejang arve ar-i arni ajat ta ilitum si cheface nang dak ke problem ke. Pulote la-an a-scheme kethe, la-an amount kethe pen kam klem bang klem bang meme pute neli kipu abangke CEM Tuliram abang immediate laso company aphan instruction pira pachetheng thu lapen finishing permission pen kecheng pen pacheklem thu asonte pu ajat abangsi neli ning kehang, neli jongjong abangke. Athe emethang thakthak. Non ta tovar ta ilitum ko-an ebonailo heno et et kabonai ordinary pulo mati lahai ke. Si non thakthak laso wall sitame alang four lane ajoine si la-an wall, laso wall ke risk en unji pa yon nelitum kelang ateng pute. Finishing kave pen cheklo alangtum materials kipi ning limit pen kipipe lahai lahai. Si laso aputhak abang neli ning samsedetlo neli abangke. News Report, KTV News.